Azul. Azul, bonjour, ṣbaḥ lxir. Azul, bonjour, ṣbaḥ lxir, ssalam. Aql-aɣ i temdint n Tizi Wezzu. Aql-aɣ i temdint n Tizi Wezzu. Jardin-nni mi qqaren 17 octobre. Bɣiɣ ad d-awiɣ kra n wawal i tṣebḥit akini. Tamezwarut ɣef umkan akini. Ɣef umkan akini, lɛaǧayeb lmuɣrayeb. Twalam les bancs akini, twalam les bancs akini. Ḥaca wakini i d-yeggran deg umkan-is. Ḥaca wakini i d-yeqqimen deg umkan-is. Wiyaḍ akkit uqmen, qelɛen-ten. Qelɛen yiwen da, daki i t-qelɛen. Qelɛen-t deg umkan anda t-plasin. Wayeḍ qelɛen-t da, rrif n ṭṭejra-yakini. Wwin-ten ar dihin. Akka ttwaliɣ tura ass-akini, iḥudd Rebbi mazal ur ten-ukiren ara. Axaṭer ma ten-qelɛen akkagi tura yeshel ad d-iɛeddi yiwen s tkamyuniṭ deg yiḍ neɣ ayennat, ad d-iḥbes lemɣawla, yerfed-it truḥeḍ. Mais heureusement, llant les caméras de surveillance tura i temdint. Win ara ixedmen kra, ad yettwiṭṭef. Donc, hadi, hat. Xaṭer tura, ar wanda ten-qelɛen, wwin-ten ar dihin bac ad tturaren domino. Bac ad tturaren domino. Beṣṣeḥ, amer d lebɣi, amer d lebɣi diɣenni, imi ten-xedmen wikini, les bancs akini, il fallait ad ten-xedmen widak-nni xeddmen s béton armé, bac ur ten-ttneqqilen ara. Tis snat, aṭas imekwan anda xeddmen akka les bancs. En même temps, xeddmen-d ṭṭwabel. Xeddmen-d ṭṭwabel anda ma bɣan ad leɛben domino, ma bɣan tarbaɛt akka ad teddakel ar yiwen umkan, ad feḍren, ad swen lqahwa, ad d-awin ar dinna, ad feḍren. Pas obligé ad ruḥen ar restaurant neɣ ar lqahwa, ad d-awin ad feḍren. Ma lebɣi ad xedmen les bancs akkenni, avec des tables. Ad ten-bnun d lebni. Akken ten-walaɣ deg imekwan nniḍen, ḥedd iberdan ad d-qelbeɣ les photos ɣef wayenni, bac akkenni ad izmiren, yeɛni, ad xedmen, ça va permettre aux gens, yeɛni, ad sɛeddin lweqt deg umkan. Voilà d acu bɣiɣ ad d-awiɣ akka tura, iḥudd Rebbi ur ten-wwin ara. Plus xedmen un travail dakini akkit, xedmen les bancs, mais ǧǧan amkan akini kan akka. Zik tella tinat dakini, tfewwaṛt akkenni n waman. Ur tleḥḥu ara, mais akka. D tafewwaṛt n waman. Qelɛen-tt, mais yeggura-d kan wuzzal-nni anda d-tteffɣen waman akkit. D ayen yellan tura dinna. Ma lebɣi ad kemmlen lxedma, ad xedmen le carrelage, akka ma le carrelage, ad kemmlen ad xedmen. Normalement, nutni ǧǧan-t, ǧǧan-t, hat, muqel tura, ha. Ama lebɣi ad kemmlen, ça demande pas, ma tesɛa un maçon, la commune n Tizi Wezzu, ma ad d-tawi ciṭuḥ n sselɛa sɣur-sen diɣen, sɛan ttawil, ad ruḥen ad kemmlen, ad ɣelqen, ad xedmen carrelage avec une couleur différente, balak, alamma kan, akka tneḍlen dayen, ad qelɛen d acu yellan daki, les fils électriques akkit, Ad kemmlen lxedma, ur ttaǧǧan ara akkagi. Ur ttaǧǧan ara akkagi. Yecmet. Yecmet akkagi di tlemmast n temdint, ajardin. Ar tama-yin akk-ya, yettbin-d ujardin, 1er novembre, square 1er novembre. Ah. Square 1er novembre 54. Mi yeɣleq, yeɣleq acḥal aya, nwala ttheggin bac ad t-fetḥen imahat. Nwala quand même yecbeḥ tura daxel. Mais ilaq ad s-ṭṭfen iɛessasen. Ilaq ad s-ṭṭfen iɛessasen bac akkenni, mi ara yekcem yiwen, ad irespecti l'endroit. Ur semsaxen ara, u daɣenni, amek i s-qqaren, les toilettes publiques, ilaq ad leḥḥunt, kul lweqt ad leḥḥunt, mačči leḥḥunt au gré n win i m-ifkan l'autorisation dagini ixeddem les toilettes payant, hein. Toilettes payantes. Mais au moins ad ixeddem zik, ad d-yekker zik, ilaq ɣef 7 ad yebdu lxedma. U daɣenni ad yeqqim arma d tameddit. Axaṭer ma ulac ad kecmen ar ujardin, ad semsaxen dinna. Surtout les allées-nni tteffarent bnadem. Voilà. Hada d acu bɣiɣ ad t-id-iniɣ. Bɣiɣ ad d-rnuɣ awal diɣenni ɣef la météo. La météo, iḍelli teccarji tegnawt, ttɛeddayen isigna f iqerray-nneɣ, ur d-yekkat ara ugeffur. Yeɛni, lewhayem, acḥal iseggasen tura, ah? Acḥal iseggasen ad ttɛeddayen isigna, ur d-yekkat ara ugeffur. Ayɣer? Ur t-nefhim ara. Iḍelli, même météo, di Google, di kul winna, nnan-ak, yezmer lḥal ad d-iwet ugeffur ɣef 11, ɣef 12 d asawen. Ɣef 12 akkenni arma d 4 n tmeddit. Taggara ur d-teɣli ara tiqiṭ. Tiqiṭ ur d-teɣli ara. Donc c'est un peu lewhayem. Lewhayem, yeffeɣ lehḍra yiwen lweqt, nnan-ak deg wasmi Staline, Cacnaq dihina, tuɣal Tizi Uzzu d ṣṣeḥra. Axaṭer ma iwet-d ugeffur neɣ iwet-d wedfel, netta ur yesɛi ara abernus, afeɛrur-is. Netta atan torse nu dihina, ay yernu d Ferɛun. Alors, 7 snin ur d-yekkat ara ugeffur. Yiwen lɛehd n Ferɛun, akka 7 snin, tiqit ur d-teɣli ara. Teqqur akkit ddunit. Ah, yezmer lḥal, ah, axaṭer Rebbi ur yebɣi ara, ur yeqbil ara ayen akken les statues-akini ixeddmen un peu partout, hein. Deg ddin n lislam, ḥram même. Nekni dakini, kul tiqernit ad tafeḍ une statue. Kul tiqernit ad tafeḍ une statue. C'est vrai, d les statues n zzuɛama-nneɣ n ttawra, d lɛali, d lɛali, ma d tajmilt, ma yella la statue yugi-tt Rebbi, ala, ur ilaq ara ad d-yili. Donc, akka, xedmen-tent, ɛla kulli ḥal, ad s-nini ad neṣber imi d zzuɛama n ttawra, ad ten-irḥem Rebbi, ccuhada. Wid yellan i l'autoroute, akkit i les autoroutes, xedmen les statues, mi diɣen yezmer lḥal, bnadem yesɛa leḥsab, Rebbi yesɛa leḥsab. Ah, c'est comme ça. D ayen bɣiɣ ad t-id-iniɣ ɣef winna, yugi ad d-iwet ugeffur, mazal yeḥma lḥal, aql-aɣ tura akka taṣebḥit, mazal yella yeḥma lḥal dagini i Tizi Uzzu. Ad fakeɣ, bien sûr, awal ɣef la JSK. Ah oui, la JSK. La JSK, démarrage raté à domicile. Xedmen match nul nettat d Uqbu. Ur d-beggen ara akka kra n lxedma lɛali, n leqdic lɛali. C'est dommage. Neḍmeɛ balak ar zdat ad d-tuɣal, ad tetturar bien, ad tetturar mliḥ. Voilà d acu bɣiɣ ad wen-t-id-iniɣ i tṣebḥit akini. Ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna. Ar tufat.